Tuni thulu tawh kisai muh theih Pasian. Facebook ah Kawlte Buddhist phungzi khat in ah a hanthotna ci mawk ning. Aman bel mi pawlkhat in ci ve. Mi pawlkhat in Pasian khat bek om hi ci-in, ahi zong tua a cite in zong mu ngei lo hi. Midangte in bel tua dan a gen ciangin ah tawmkhat nuhnau pianin gen, ahi hang aman bel mipil le biakna makai ahi zah khatin a lungsim takpi tawh a gen hi bilbelin hong nuhnau dan bel hi lo. Pasian khat bek om hi ci-in a tua a cite in zong mu ngei lo uh hi. A cihteh Topa Jesu in singlamteh tungah, Pa aw, amaute in bang ka hih cih theih lo ahih manin a mawhna na maisak in a cih danin ah, amau a gen pen amau telna ciang tawh a gen ahih manin amau muhna maan hitaleh a tua nungah tampi tak om lai-in ah a gen uh, amau muhna ciang tawh a gen uh pen maan lo hi mawk ahih manin Pasian om mah hi, Pasian kimu thei mah hi cih pen thei lo ahih manin tua phungzite, Topa aw, mawhna na maisak in a ci nuam phial kai ve. Khangno lai-a ciamnuih cihtak dan khat a kigen khat, mi khat in ah lo cing sawm lei in ah, amah zong lawp kei va pai, a lo lai-a va ding, tangkuang tungah ding in ah sim khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua bek suah den kei, sawm lei, kua bek suah. Kei ve aw cin ding leuleu, a cing dang khat a tangkuang tawh va ding phei leuleu. Khat, nih, thum, li, nga, kua suah leuleu. A bang hi peuhmah le ka lo lei bang cia cing lo hiam cin ah. Tua le a gei-ah gul khat om in a nopmawh tha suakin a va thah phei khit cianga a sim kik leh a tangkuang tung ding nawn lo ahih cianga, dena a dinna sim lo in ah, dena a dinna pen mangngilh zel dan hi tuak ei ve. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, a dinna pen sim ngei lo. Tua tawh a kilehbulh takin ah, dena phungzi pan ama dinna lian bek gen leuleu in ah, ama muh thu bek a gen ciangin ama mun pan a maan hi mawk a, ahi zongin i Pasian pen a pil pente nangawn i tel zawh loh ding, bat zawh loh ding, muh khit zawh loh ding. Tua manin ah Teipan scientist ten ah lei le van, van awngthawlpi sunga om nate a kankan ciangin ah amau zong pau kidawm mahmah in ah, tua a kimukhia galaxy, tanpawng miasua a cih, tua teng khempeuh a huampi universe khat hi in ah, tua nangawn zong mihingte muhkhiat zawh tan bek hi pan hi, ci-in ah mipilte zong a pau hong kidawm ta uh. Pasian pen tua i muh ciangciang Pasian in hong hehpihna hi in ah, ei mite khawng i lungdam theih lingling khawng bangmah, bangmah nei lo, zawng mahmah thingtheng. Zana Sia Lianpi in ah Lai Siangtho sangkah lamte pen ဆင်းရဲတယ် lo, belu pio mah le ci kei mawk in ah, zawng cia cimawh cih lian ahi sam lo, a dangte sangin ah khat veivei cimawh zaw khum om a. Ahi zong tua ciangciang i lungdam theihna pen Pasian hong hehpihna, Pasian in ah mipil tampi tak a ngahsak khak loh, mipil tampi takin ei muh mu kha lo, ei ngah ngah kha lo. Phungzite bang ei sang Lai Siangtho siam zaw hi phial lai ve. Ahi zong tua lungdamna kiau pen amau mit tawh a muh uh, pilna tawh a et uh, philosophy tawh a teh uh, tua Pasian hihna sungah ngahkhak loh a neih uh pen tua lungdamna, tua Topa sungah lungdam theihna, tua lametna ngahkha lo uh. Tua ahih manin ah Pasian khat bek om hi ci uh in ah, mu ngei lo hi cih ciang tawh amau a kilungkimsak hi mai ve. Ei bel Pasian khat bek om hi, ka mu ngei uh hi. Tu zong ka mu lai uh a, nisimin ka mu uh hi. Emmanuel Pasian, eite tawh hong omkhawm Pasian. Ei takin ah i muh Pasian a lim a melin suai thei ding hi hang. Khat pawlkhat a gol ding, pawlkhat a neu ding, phamawh lo. Pasian pen a pha ciacia i theih zawh ding hi lo a, ahi zong a thupi ah eimau muhzah, eimau telzah pen eimau thupha hi a. I Lai Siangtho sungah kum 12 siluang natna nei nunah Topa Jesu a tunglam zong en ngam lo, en thei lo, en zo lo, numei hi lai, siluang natna vei hi lai, thukham daninah a nin hi lai manin, lei tawh a kitang a sang deuh tawm khat, lei pan khap khatna ciang khawng bek a et ciangciangah Topa Jesu puanmong teep a muh, tua bekin damna pia hi. Ama adingin tua pen damna hi, lungdamna hi, khantawn lungdamna hi. Tunung a min a kigen loh hangin Pasian thu i gen sungah Topa Jesu itna thu i gen nak leh tua numeinu i puanmong teep cia upna tunung a kigen lai. Tuni gen nop thu, Pasian mihing muh zawh dinginah lian lua, zai lua, thuk lua ahih manin, en a them, ei muh tan ciang, ei phak tan ciang, ei lungngaih zawh tan ciang a mu hi inah, tua i muh pen, tua liuleu lian, tua puanmong teep lian i muh, Pasian puanmong teep lian i muh a, i lawnkhak a, tua i lungdam theih pen bangmah tawh teh theih loh lungdamna, Pasian hong hehpihna i cih tua hi cih a bulpi a i gen nop thu hi. I theihsa mah banginah mihing limlim pen Pasian lim le mel suna hong kibawl ahi hi. Piancil a lian 1 a neu 27 ah i sim zel hi. Eima lim eima hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung le leitungah bokvak khempeuh tungah ukna neisak ni. Thumgawm Pasian thu kikumin tua banginah mihing hong bawl hi. Dena Pasian khat bek om a, mu ngei lo a cipa, amah zong Pasian bawl hi. I kilamdanna bel aman tua thu phawk kha lo, thei kha lo, leitung pilna in liah ci bilbel diam? A pil luatna un liah inah, ei bel hai phingpheng in tel ziau, mu sang ziau bilbel in, Topan tua dinga thupha hong pia inah, lungdam thei mahmah. Hihte bangmah nei lo. Sia Pau Kam a kigen phawk zel kai ve maw? Nang na khasum bangzah hia? 5000. A tua din pai lanlan si cia a kici a cih dan. Ama gen mai a tua. Ei pen tua dan a lungdam thei lele. Nate tungah kinga lo. A hiang a gol mahmah, a lian mahmah, a zai mahmah Pasian i muh tawmcik tungah kinga in, tua pen nakpi takinah i lungdamna, i lawpna, i suahtakna, i hamphatna, tua pen leitung mipil tampi takin ngah lo hi. Teihpan pingiasin tampi takin ngah loin, mihau tampi takin zong ngah lo ahih maninah, khangthak, Pasian om kei a ci belbel mipil misiam khangthak tampi takin zong ngah lo ahih manin, amau le amau a nuntakna uh kinawngkaisak uh hi. Ngah kha hileh nak lungdam mahmah ding hi maw ka cih ngaihsutpih leng hehpih huai peuhmah hi. Mihing pen Pasian in ama lim le mel suna hong bawl hi. Ahi zongin mawhna hong lut tak ciangin tua Pasian lim le mel kisia, kiliah, tongawp, tua Pasian lim le mel. Tua ahih manin mihing khat le khat ki-en in ah, Pasian lim le mel i hih lam kimu nawn loin, kitawng gawp in, ei le ei kithat kigo. Tua pen tu dong mah hi lai. Tulaitak minthang bel Donald Trump le Zelensky ven maw? Amau zong tamada engdaw sungah a kipet dekdek mai le lai ve. Mihing amau dinmun tek a et cianga Pasian lim le mel kimu loin Ukraine le US dah kimu ahih ciang ua a kisu kigo. Tu dong mah hi lai. Tua Pasian lim le mel sun mihingte mawhna hangin ah a mel kisia in, saklama i laphuakte in ah Topa i zuan ding a cihna sungah, a poi in a mulkimhuai tulai nuntak zia, i Topa a melsiatna ahi. Tulaitaka Zomite sung khawnga tuate, tuate ci-a i kicihcih khempeuh pen amau dinmun tek pan mansa a gen uh hi napi in, a huamin en leng, Lai Siangtho mit tawh en leng, Pasian hong kimuh theihna, Pasian hong kilakna, Pasian, thumgawm Pasian in eima lim le eima mel sunin mihing bawl ni cih mit tawh en leng, ei le eimah a kisusu hi-in ah Pasian lim le mel a kisiasak i hih gige lam Pasian minphatna laphuakte in ah la kammal sungah tua bangin hong gen gige hi. Tua a kisia teng mah puah kik ding, zun kik ding, ei tung pan mah in ah Pasian a kimuh kik theih nadingin ah Topa Jesu, Pasian kim lai, mihing bangin hong suak in ah, mihing bangin hong piang in, tua bangin hong piang kei leh zong kitel zo lo ding hi mawk ahih cianga, amah mah mihing hong hi. Mihing hong suah ding ciangin ah ngeina khempeuh hong suak loin, leitungah tua dan i gen ciangin ah Israel tawh kisai in ah pawlkhatte in ah thuak zo lo thei. Pasian thupha ngah hi mah hi, Pasian teeltuam hi mah hi, a langkhatah leitungah mi nawngkai pente hi kici hi. Pasian in hihte teel kei leh buaihuai lo ding ahih cianga, leitungah a haksa penpen minam a teel hi kici zaw hi. Tua Israel sung mihing bangin ah hong piang in ah, a kisiasa, a kiliah Pasian lim le mel pen mihingte maitang panin ah a kimu kik dingin Topa Jesu amah le amah hong kipiakhia hi. I Lai Siangtho bulphuh Kolose a lian 1 a neu 15, Khrih pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak khempeuh lakah tapa u pen ahi hi. Topa Jesu pen leitung mihingte in ah i muh theih dingin hong kilang Pasian lim, Pasian hoihna, Pasian lungduaina, Pasian itna, Pasian hong kipiakkhiatna lim Topa Jesu ahi hi. Johan, Lungdamna Johan a lian 12, a neu 44, 45. Tua ciangin Jesu nakpi takin kiko a, kei hong um khempeuh in kei bek hong um hi loin, kei hong sawlpa zong a um ahi hi. Kei hong mu khempeuh in kei hong sawlpa zong a mu ahi hi. Topa Jesu i upnak le amah a sawlpa muh theih loh Pasian i cihcih pen a mu gige i hihna i Lai Siangtho kammal in hong hilh hi. Dena i cihte in ah um lo ahih manin ah Topa Jesu um lo, um thei lo, amau ciangtan, amau dai tawh kai ahih manin, liah ahih manin um thei lo, mu thei lo a. Ahi zongin Pasian hehpihna tawh ei tuni a hong kikhawm teng in ah tua Topa Jesu um i hih manin, amah a sawlpa i mit tawh, i leitung mit tawh muh ding, muh zawh ding ahi lo Pasian hong musak hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpih hi. Tua Jesu i upa, tua Jesu Khazih i muh nak leh amah a sawlpa Pa Pasian a mu i hi hi cih Johan in hong gen hi. Tua teng khit ciangin ah Topa Jesu tuma kum 2000 lai, leitungah kum 33 bang mihing bangin nungta, singlamteh tungah kithatin si-in ni thum ni ciangin thokikin, tunah vantungah Pa Pasian taklamah tua ei a dingin ah tatsat loin thu hong ngetsak hi, hong thumsak hi. Ei hong huh dingin Kha Siangtho Pasian hong sawl a, tu laitakin ah tua Kha Siangtho Pasian in ei hong makaih laitak ahi hi. Tua hun laitakin ah Johan mah in ah, Johan masa a lian 4:12na ah, mi khatpeuh in Pasian ka it hi, Pasian ka um hi, Pasian ka mu hi, ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah le a zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cihleh a muh theih a Khristian mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi. Tuhun ciangin ah tua muh theih loh Pasian, i mihing mittang tawh i muh theih loh Pa Pasian, mihing mittang tawh i muh theih loh Tapa Jesu Pasian i muh theihna pen i thuppih mite, i kim i kianga om mipihte ahi gigena hi Lai Siangtho in hong phawksak hi. Pasian um, ei zong ci hang, min zong ci. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho cih mudah cih pen om thei zelzel mawk ahih manin ah, a tawntungin mudah lo ahih manin tua zong Pasian hehpihna hi. I muhdah sung lian ahih leh bel zuau gen hong ci lian hi Lai Siangtho in. Pasian it, Pasian um. Tuni a i thulu danin kai leng Pasian mu napi hangin ah i Khristian pihte, i mipihte i it zawh loh thu tuamtuam hangin, dinmun tuamtuam hangin ah, tu laitaka gam thu tawh kisai pomzia tuamtuam hangin ah i kimuhdah pen, tua pen Pasian in ama kammal in ah a zuau gen a hong ciamteh gige hi. Muh theih thu um mite le mit tawh i muh theih loh Pasian na gen kakin na peh cih ding hi. Ei sung pan, tuni kidopnop thu pen, ei sung panin ah midangte in ah tua itna Pasian a mu ding hiam? Muh theih loh Pasian kei tung panin a kimu thei hiam cih ka thudotna hi. Leitungah mi minthang Mother Teresa, mizawngte maitangah Topa Jesu ka mu hi. Mizawng micimawhte sungah Pasian lim le mel a sun, leitung thupaizia, sisam tuamtuam hangin ah mizawng a suak, Pasian lim le mel a sun, tua lamgei-a omte tungah inn nei lo, belh ding nei lote i maitangah Mother Teresa in ah Topa Jesu ka mu ci. Ama tangthu tawm ka sim ciangin ah a nu mahmah Pasian thu umin Pasian mu in ah, tua Pasian lim le mel sun a kibawl, ama hun lai-ah a veng a pam mi genthei teng kha khat khat vei ta bangin a samin a nekpih in ah, a diakin ah numei, tuhun cia single mother i cihte pawl, tuate bang limdon deuh in ah, tua teng a muhmuhna lamin amah Mother Teresa ci-in ah hong minthang. Tua upna khaici, a nu Pasian muhdan, aman zong nakpi takin a mu in ah, ama khangah Pasian lim le mel a kisiasa, a kiliahsa, mi cimawh, mi genthei, mi zawngte sung paninah Pasian lim le mel kilang kik dingin aman a nuntakna, amah zong mi zawng suakinah tua banginah a kipiakhia Mother Teresa om hi. Tukum a i Lai Siangtho thubulphuh, Lai Siangtho Mate a lian 25, tua sungah Topa Jesu inah amah le amah mi gilkial in kigen a, mi dangtak in kigen a, mi khual mi in kigen a, puan nei lo in kigen a, thungkia in kigen inah amah le amah mi zawng in hong kigen hi. Topa Jesu muh theih loh Pasian lim pen a gilkial hi, a dangtak hi, khualmi hi, cina hi, thungkia hi, puansilh ding nei lo hi, cinah amah le amah tua bang hong kigen ahi hi. Tuni, tu huninah muh theih Pasian i kim i pamah a gilkial Jesu, a dangtak Jesu, a cimawh, a lamsam, tuni a kikhawmte sungah zong om thei ding. Biakinn pan paikhia leng mi puai ah, lamdungah naupangte bang khedap nei se lo, zongsang tai mana ka tai-a sa tungah kheguak tawh pai lel. En amau noptuaksa zaw zek ahih ciang en zong, aw, amau lemsa lele ci lai, kei bang ci kha. Ahi zongin i Lai Siangtho sima i lungngaih ngaih teh, Jesu pen muh theih loh Pasian lim hi a, tua Jesu in gilkial dangtakin ka om hi, genthei cimawh in lamsamin, inn nei loin ka om hi ci. Muh theih Pasian i hi ding hiam? Amaute a dinginah a kimu thei Pasian i hi ding hiam cih i lungngaih ding, tuni tua teng a kihanthawn nuam hi ing. Topa in i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen.